Bismillahirrahmanirrahim. Waqat qala lan teman-teman dawuh sapa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu li Aisyah. Maring Aisyah radhiyallahu anha niki ya putrine ya bunyaine Amirul Mukminin. Apa niku Ummul Mukminin. Ya putrine ya ibune. Nah. Putri karena pancen putri kandungnya jadi ibune mergo ibune wong mukmin. Hebat teman ya. Amirul Mukminin Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dawuh maring Aisyah radhiyallahu anha salat indale mari kale temurun apa bara'atuha bebasi Dewi Aisyah minal ifki saking hok. Rasane iki kita bohong niku rasane iki jalani hok. Ya mbok kok iso ngono kaya tas basah hok ngono. Biyen ya bohong itu ngono lho. Iki ganti. Bohong mulai ganti piye ngono. Hoak. Menal iki saking hoak. Al-kirbi ala lisani Rasulillah oleh niku jenenge baroah ala lisani Rasulillah halim tapi ngatasi lesani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil Qur'anil azim. Ya Aisyah tu, ya Aisyah anakku, uskuri syukur sirando Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li anna bara'ataki karo temesne bebas sira iku sabab wa utawi sebabe bara'ati iku Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam walam taksul lan ora hasil apa sih baroah ila bi barokati yang kan barokai Kanjeng Nabi baya sakiku atau barokati yang barokai Rasulullah baya sakiku mengko ngeki sapa Rasulullah asyukra ing syukur mingki saking sira faqalat mongko matur sapa Aisyah weh anu bangkang wallahi la asykuru ilallah ini wallahi demi Allah la askuru orang ngucapno terima kasih ingsun ora berterima kasih ingsun ilallah ing Gusti Allah li annaha lah kenapa kok di situ Aisyah dawuh kaya ngoten li anna krata mesna Aisyah bidzalikal waqti dalam kono waktu iku ghaibatun sirna an ikhsasiha saking krasane Aisyah munghamisatun kang silem fil anwari ing dalam pira-pira cahaya lantara kang ora ningali sapa Aisyah ghairu wahi ing saliyane Gusti Allah dallaha mongko nuduhaken ing Aisyah sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu alal makom ing atase makom alakang lu alak malikang sempurna rupane makomul bakok makom bakok tetepi Gusti Allah al muqtadi kang netrepi apa sih makom bakok li isbatil asari maring tetepi pira-pira labet aina dari dikese ningali le khalqi maring makhluk wa min jumlatin lan iku tetep sing saking jumlahe makhluk iku Rasulullah wa min jumlatin Rasulullah utawi utusane Allah sallallahu alaihi wasallam wa muqtadon nadhari utawi patrapane pengangen-angen ilahi maring khalqi patrapane ngangen-angen to ningali ilahi maring khalqi iku syukruhum nyukuri khalqi sumastatala ala annahu yang bagi syukruhum. Jadi pinginane diaturaken bahwa orang yang mendapatkan nikmat dari Allah melalui tangan orang lain seperti panjenengan diwenehi dhuwit Gusti Allah melalui dermawan yang datang panjenengan oleh BLD BLT mergo pelantaran karo pamong
iso duwe beras mergo diteri karo tonggon. Tonggon iki beras ku dikai Gusti Allah. Ora dikai tonggon kok Gusti Allah niku. Lah, orang yang semacam ini ya padha karo mati mergo corona. Nah, orang yang mendapatkan nikmat melalui tangan orang lain ini ada 3 macam di dalam menekotkannya, di dalam mengasosiasikannya, di dalam lihatnya. Lihat itu penglirik atine. Ya, penglirik mripate wis jelas. Jadi dalam penglirik atine ini ada 3 macam. Pertama, orang yang tenggelam di dalam kelupaan, berarti sama sekali tidak kenal kepada Allah, sama sekali tidak ada penglirik nang Gusti Allah, bahwa menganggap bahwa sing memberi nikmat itu ya menungso niku, sing ngekei nikmat itu ya makhluk tersebut. Mati itu sing marakno mati ya corona iku, sing marakno sugih niku ya Nyi Nara Kidul, Nyi Blorong pun Nyi Nara Kidul sing marakno sugih. Nyi Nara Kidul apa? Mbuh ora paham kula niku. Kok biasa Nyi Nara Kidul kok musuhan karo Nyi Blorong tapi ndek film. Ya sing marakno sugih niku sing anu wis karo Nyi Blorong terus sing rusak Nyi Nara Kidul. Mbuh niku ya ora paham niku. Mergo durung nate salaman katene. Lek mengatakan semacam itu berarti dikatakan syirkun jali. Kalau melihat kebaikan itu keluar dari makhluk, sama sekali tidak punya asosiasi, tidak punya penglirik, bahwa makhluk itu hanya sebagai sarana, tidak pernah mengelirik bahwa itu dari Allah Ta'ala, dengan i'tiqadan bahwa yang mu'asyir, yang mu'athir, yang labeti, yang memberi adalah seorang hamba. Yang ini diharami syirkun jali. Kalau syirkun jali berarti syirkun akbar, yang termasuk mengeluarkan dari daerah keimanan. Tapi kalau dia menyandarkan kepada Allah, menekatkan yang memberi nikmat adalah Allah, namun disandarkan kepada makhluk karena makhluk itu menjadi sebab yang tidak bisa mempengaruhi. Andai kata tidak ada makhluk, tidak akan pernah bisa diberi. Sehingga ketika ditanya kepada dia, siapa yang memberikan engkau? Mengatakan Allah. Lakin laula fulanun alladzi jaa min qibali lam yaksul ta'un. Tapi kalau tidak ada fulan, gak mungkin datang nikmat itu kepada saya. Karena kalau tidak ada sebab, tidak ada musabab. Kalau seperti ini syirkun khafi, karena musyrik dengan Allah pada selainnya. Ini ku makhluk, tapi dia masih belum dikatakan jauh dari Allah, belum sirna dari Allah, sehingga tetap disebut dengan mukmin, namun dikhawatirkan terjerumus pada kekafiran. Khawatir kaya ngene suwe-suwe ngoten. Sampeyan kaya iku ya nikmat kok di Gusti Allah, tapi lek ora krana iku ya ora mungkin. Wong iku menjadi sebab wae. Ya kok Gusti Allah lek gak iku ya mungkin. Lek ora aku ya ora mungkin. Ya bener sing kaya Gusti Allah, tapi ora tak kenekno ya ora mungkin. Lah itu tidak sampai kufur, tapi khawatir terjerumus kekufuran. Niki diarani syirkun khafi, menyekutukan Allah kepada lainnya. Ini macam yang pertama. Jadi macam yang pertama ini lepas total, ya. Lepas landas dari Allah menuju kepada makhluk. Yang kedua sebaliknya,
lepas landas dari makhluk, hanya yang ada Allah. Ini lepas landas dari makhluk, sirna dari lepas landas itu sirna dari makhluk, hanya yang ada Allah. Ini jenenge sahibu hakikatin. Tidak pernah merasakan dengan makhluk, tidak pernah berasosiasi kepada makhluk, walaupun sing ngekeki niki makhluk. Tidak pernah. Dia sudah fana dari sebab, artinya tidak punya asosiasi bahwa ini karena disebabkan ini, tidak pernah semacam itu. Sebab dia telah mengetahui musabbibul asbab, yang membuat sebab ya Allah. Jadi senajan toh mergo makhluk, ya makhluk itu sing gawe Gusti Allah, sing ngene Gusti Allah, sing gawe sebab ya Gusti Allah. Nah, orang yang disebut orang yang semacam ini, orang yang tenggelam di dalam hakikat, orang yang menghadap dengan hakikat gini ku ngarso dalam Allah, karena hanya mengetahui kepada Allah. Cahayanya Allah, cahayanya hakikat telah menjadikan dia gelap dari makhluk, gelap pada selainnya Allah. Iki model wong sing nomor loro. Ini ku wong sing tenggelam di dalam cahaya yang tidak kelihatan, terbusek, tertutup dari pengaruh selainnya Allah. Wong sing kaya ngeten iki syukurnya ngelindih, dikuasai oleh syukur yang oleh syukur sakar, mabuk wis ora krasa blas, tidak pernah hidup, tidak pernah waras sama sekali. Nah, niki berarti dia sudah kumpul bisa melihat kepada Allah. Wong sing kaya ngeten iki sempurna daripada yang pertama. Jadi meh kaya Jabariyah, tapi gak Jabariyah. Niki lebih sempurna daripada yang pertama. Lah yang ketiga, wa akmalu minhu, yang lebih sempurna di antara dari dua-duanya tersebut adalah seorang hamba yang bisa mengumpulkan dua hal, seperti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, termasuk wa kamili warasatihi, orang-orang yang menjadi warasatul Rasul, warasatul anbiya yang sempurna. Wa sababu dzalik annau syaraban au syaraba minal madad wasdada dakhwana ghoba wasdada kuduron fala jamuhu yajma' jubuhu an fir farqihi wala farqu yajbu an jam'ihi. Dikatakan sempurna, dia telah menelan tauhid, tenggelam di dalam tauhid, tapi dengan tenggelamnya itu bisa sembuh, masih bisa melihat lahir, bisa melihat makhluk, bisa melihat selainnya Allah. Dan ketika dia melihat kepada selainnya Allah, tidak tenggelam, yang sehingga tidak bisa melihat kepada Allah, berarti bisa kedua-duanya. Maka orang yang seperti ini bersyukur kepada Allah karena Allah yang memberi, dan berterima kasih kepada makhluk yang menjadi sarana karena dia menjadi wasilah. Niki sing didhawuhna kali Gusti Allah, malih-kalih Kanjeng Nabi, malam yaskurin nas lam yaskuril lah. Orang yang tidak mau syukur kepada manusia berarti tidak syukur kepada Allah. Lah, dari sinilah diceritakan Dewi Aisyah radhiyallahu anha ketika mendapatkan kasus berita bahwa dia dianggap selingkuh dengan Nabi Sofwan dalam waktu peperangan. Kemudian setelahnya mendapat berita
ada diturunkan ayat yang menjelaskan baroah kepada Dewi Aisyah. Kemudian Aisyah tidak mau terima kasih kepada Rasulullah disebabkan Aisyah saking bungai ketoke Gusti Allah gak krasa karo makhluk, gak krasa karo sing ngekeki. Gak krasa karo sing ngekeki. Cara wong niku lek wis kadung duwe bojo wayu, wis oleh, wis kadung semangat gak krasa karo sing gawa, gak krasa karo dandane wis ora direken blas liwat barang wis ora dibajutno wisan wis dadah. Niku jarene napa niku jenenge kolang-kaling wayaren bluluk bakale kelopo. Ora iring riwayate biyen kepethuk ora gelem nyopo. Niki sing model yang kedua. Nah, ini sempurna, tapi kurang sempurna dalam hal itu akhirnya ketika Dewi Aisyah diingatkan oleh Abu Bakar, syukurlah kepada Rasulullah karena Rasulullah akan menjadi sarana datangnya ayat itu, Rasulullah menjadi sebab datangnya ayat itu, dan datangnya ayat itu dengan barokahnya Rasulullah. Dewi Aisyah ngotot, saya tidak terima kasih kecuali kepada Allah. Ini Bu, kenapa krono gak krasa bisa kadung senenge dia dibebaskan dari berita goak niku mang, sehingga lupa dengan siapa yang mengkabarkan ngoten lho ne. Wis ora ngerti karo sing ngabarne. Ono wong nyeketeri dhuwit nang sampean wake wis kadung trima, wis ora aruh karo sing ketrima nandi ora dipajutno, ora dikai ngombe ora apa saking seneng. Saking senenge iki piye dikane kaya ngene dipajutno ya ora. Nek sedeng wis mari, masyaallah lali wong sing gawa mang nandi. Niki yang kedua niku. Pun ngriki makanya Abu Bakar ngilingaken Dewi Aisyah mengatakan wallahi la asykuru ilallah. Terus dibalekno dituduhno karo Abu Bakar ada makom yang lebih utama dari makom itu, yaitu makom bako yang sehingga mengetahui tentang isbatul asar, yakni melihat pada makhluk, termasuk melihat makhluk, jumlah makhluk ini Kanjeng Nabi yang menyebabkan datangnya ayat itu. Nah, sedangkan tuntutan melihat daripada makhluk yaitu terima kasih kepada makhluk, dan disitulah oleh Kemsana didawuhno yang bagi syukruhum wa qala ta'ala anishkurli waliwa lidai wa ilayyal masyir. Pun wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna nastaudiuka ma 'allamtana faqfat wa la tansana wardudhu ilaina inda hajatina. Amin.